Ini kayu putihnya, ini air yang mendidihnya masih ngebul ya. Terus disiram gini. Nah, segitulah. Terus kita gini, nih kita gini. Nah, di situasi pandemik sekarang ini, banyak yang melakukan WFH atau work from home, yang mengharuskan kita terus berada di dalam ruangan. Nah, biar ruangan kita tetap segar, kalian bisa pakai diffuser nih. Selain bikin ruangan jadi fresh, ternyata ada manfaat lain loh dari penggunaan diffuser. Oleh karena itu, pada video kali ini saya akan membahas 5 manfaat kegunaan diffuser. Rutinitas harian yang lebih banyak dilakukan dalam ruangan mengharuskan kita untuk menjaga kelembapan udara dan kesegaran ruangan supaya aktivitas bisa dilakukan secara nyaman. Nah, adapun salah satu cara yang bisa kamu lakukan adalah memasang diffuser. Nah, diffuser ini merupakan alat yang berfungsi untuk menyemprotkan cairan atau minyak esensial dari aromaterapi. Jauh lebih aman ketimbang dupa ataupun lilin aromaterapi yang berpotensi menyebabkan kebakaran. Nah, penggunaan diffuser nggak hanya memberikan kesegaran natural dalam ruangan, tapi juga dapat membersihkan udara serta mengurangi bakteri dan jamur, dan juga dapat memberikan banyak manfaat positif bagi kesehatan. Seperti yang pertama, relaksasi tubuh. Nah, dalam minyak esensial yang dibaurkan ke dalam diffuser, terdapat kandungan minyak atsiri yang secara efektif dapat memberikan efek rileks pada tubuh. Maka dari itu, kamu bisa menempatkan diffuser di atas meja kerja, sehingga pikiran kita dapat terbebas dari stres dengan cara membaurkan lemon essential oil agar bisa meningkatkan fokus dan nggak perlu stres buat dapetin si lemon ini. Karena hanya dengan 50.000 aja udah bisa ada di tangan kamu loh. Atau kalian juga bisa menaruh diffuser di area kamar tidur dengan tambahan lavender essential oil untuk meningkatkan kualitas tidur. Yang kedua, mencegah flu. Nah, minyak atsiri memiliki kandungan senyawa organik dan sifat antimikroba sehingga saat disebarkan dengan diffuser, kandungan tersebut akan bersentuhan langsung dengan patogen yang tersebar di udara untuk mempersulit bakteri menyerang tubuh. Bahkan, minyak atsiri dari diffuser juga dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh sehingga nggak rentan terkena penyakit seperti flu, pilek, dan batuk. Nah, salah satunya dengan cara membaurkan lemongrass essential oil pada diffuser. Nah, dengan menghirup uap dari lemongrass essential oil akan dapat melegakan hidung tersumbat. Karena uap dari lemongrass essential oil yang kita hirup akan membantu mencairkan lendir yang ada pada hidung dan mencegah lebih baik daripada mengobati. Hemat banget ini, kalian cuma butuh 50.000 udah bisa dapetin Rosevara lemongrass essential oil. Yang ketiga, melancarkan pernafasan. Nah, untuk teman-teman di sini yang memiliki alergi pernafasan bisa dicoba deh penggunaan diffuser dengan peppermint essential oil. Karena peppermint dihasilkan dari ekstraksi daun tanaman mint yang dapat digunakan untuk berbagai keperluan. Nah, komponen utamanya yaitu mentol dan menton. Dikarenakan daun mint yang bersifat dingin, maka bisa membantu masalah pernafasan. Nah, minyak peppermint ini juga membantu melegakan sinus dan tenggorokan yang gatal. Karena peppermint bertindak sebagai ekspektoran yang dapat membantu membuka saluran udara, kemudian membersihkan lendir dan mengurangi sumbatan. Jadi, penggunaan diffuser secara efektif dapat membuat kita bernafas lebih mudah dan mengatasi alergi pernafasan saat di dalam ruangan. Dan untuk dapetin peppermint yang segar ini cukup dengan harga 50.000 aja loh. Yang keempat, mengusir nyamuk dan serangga. Nah, seperti yang kita ketahui, lalat dan nyamuk yang hinggap di dalam rumah bisa menjadi sumber penyakit yang membahayakan. Nah, adapun penggunaan diffuser dengan minyak esensial secara efektif dapat menjadi pengusir lalat dan nyamuk. Nah, kalian bisa nih membaurkan lavender essential oil karena aroma lavender terpercaya ampuh menghilangkan nyamuk serta membuat ruangan menjadi wangi. Dan yang terpenting, gak akan mengganggu pernafasan karena gak perlu lagi menggunakan racun serangga yang membahayakan kesehatan tubuh. Yang kelima, mempercantik ruangan. Nah, diffuser ini memiliki banyak manfaat positif bagi kesehatan dan dapat memberikan kesegaran alami dalam ruangan. So, silahkan pilih model diffuser yang sekaligus dapat mempercantik ruangan serta pilih minyak esensial yang sesuai dengan kebutuhanmu. Oke, baiklah teman-teman, itulah manfaat dari kegunaan diffuser yang bisa saya bagikan. Semoga video ini dapat membantu ya.